Di surgo. Ai luhamu nang mudarmu i do paluahon ahu sian dosa i sude. parsaulianmu ale Tuhan di bagasan sadari on. Siala tongtong do diramoti Ho hami sian ari naung salpu sahat tu ari sadari on. Dongani ma hami ganup marsadasada Tuhan. Dongani Tuhan keluarga on, asa tongtong digohi Ho dame na sian Ho i. Lehon ma roha dame di nasida, alana Tuhan, na laho pabapatonnami ma on i ma tu paradianan na satongkin i. Parade ma ibana inganan na denggan, asa tongtong marsada rap dohot Ho. Siala ni i ale Tuhan, bungkaonnami ulaon on sian mulana sahat tu parujungna, Ho ma na mandongani. Mauliate ma di Ho. Amen. Sude na marhaposan, sonang sude na marhaposan tu Debata Amanta i. Sonang sude na marhaposan tu Debata Amanta i. Ndang olo marsak be nasida, holan na sabam nama i. Ndang olo marsak be nasida, holan na sabam nama i. Ro Tondi Porbadia sai lohot ma tu hami be. Ro Tondi Porbadia sai lohot ma tu hami be. Asa marholong be tu Ama na manarihon sasude. Asa marholong be tu Ama na manarihon sasude. Alai dung ro sogot Anak ni jolma i marhasangapon rap dohot saluhut surusuruanna, hundulanna ma disi habangsa hasangaponna i. Dung i marluhut ma tu jolona nasa bangso. Jadi sirangonna ma nasida songon binahen ni parmahan na manirang birubiru boru sian birubiru tunggal. Jadi pajongjongonna ma boruboru i tu siamunna, alai anggo tunggal i di hambirangna. Dung i dohonon ni raja i ma tu angka na di siamunna i: Ro ma hamu angka na pinasupasu ni Debata Damang i. Teak hamu ma harajaon i na pinature di hamu sian parojak ni tano on. Amin. Songon i ma hatana, marende hita. Marende hita nomor 369. Sonang na i di surgo i, sonang na i di surgo i, di lambung ni Tuhan Jesus i. Sonang na i di surgo i, di lambung ni Tuhan Jesus i, isi inganan so adong disi na masa. Ahu tarbaen ma ahu sahat tusi mangihuthon Tuhan Jesus. Ahu tarbaen ma ahu sahat tusi mangihuthon Tuhan Jesus. Martangiang ma hita. Ale Debata mual ni nasa hangoluan, marhite sian aek do dipasahat Ho pasupasum tu hami. Ai marhite i, i do mangolu nasa na pinompam, jala di bagasan aek i dibaias Ho nasa na rotap. Marhite sian aek do muse tardidi hami tu bagasan hamatean dohot haheheon ni Anakmu Jesus Kristus. Hupangido hami tu Ho, parbadiai ma aek on, na naeng pangkeonnami songon tanda ni pasupasum dohot denggan ni basam maradophon dongannami naung monding on, marhite Kristus Tuhannami. Amen. Ro ma saonnari hamu angka surusuruan, ro ma hamu angka na badia, tomutomu jala udurhon ma donganta on tu jolo ni Debata na tumibu. Martangiang ma hita. Ale Debata na sumbasa, tu bagasan tanganmu do hupasahat hami dongannami naung monding on. Porsea situtu do hami rap sude angka dongan naung mate di bagasan Kristus. Paheheonmu do ibana marhite Kristus i. Mandok mauliate do hami tu Ho, ala ni sude na denggan naung binasabasahonmi tu ibana di tingki ngoluna di tano on. Sudena i, paposhon rohanami nuaeng, dibahen i, hupangido hami tu Ho, bungka ma di ibana harbangan ni hangoluan i, papatar ma dirim tu ibana di bagasan hamuliaonmu, ai nunga talu hamatean i marhite Jesus Kristus na mangolu rap Ho, di bagasan hasadaon ni Tondi Porbadia sahat ro di sadari. Horas, horas, empat, tolu, dua, tiga. Sada, dua, tolu. Horas, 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 horas. Geser sana, geser kamu tu sana. Sada, tolu. Sonang saleleng-lelengna so adong hahuranganna. Sonang saleleng-lelengna so adong hahuranganna. Tarbaen ma sahat tusi mangihuthon Tuhan Jesus. Tarbaen ma sahat tusi mangihuthon Tuhan Jesus. Luluan na sarimatua. Marsuak songon i do nang di hita hulahula ni pangoluanta on marga Nababan. Dok roha, jolo singkop ma jolo sian hami mandokkon hata ate amang asa tu hamu marga Nababan. Jadi mauliate ma. Jumolo tadok tu Amanta Debata pardenggan basa i. Na tongtong di bagasan hahipason hita di pangiring-iringna, di na bereng hita ngolu na borngin di tonga-tonga ni bagasta. Laos dipataru Debata do hita di bagasan manogot hipas. Laos songon i ma di naung marria raja hita na borngin, hamu pamoruon nami mandalangi hami angka hulahulamu, di naung sada do hamu pinompar ni namboru nami on. Di parnangkok ni mataniari, laos di ujung ni sadari on ma patupaonmu adat partuaon ni namboru nami on. Jala marhite i ma nuaeng, pinte so borhat hami hulahula amangboru laho pasahathon ulos saput ni namboru nami on. Jumolo hami mandokkon hata na uli dohot na hepeng tu hamu. Jadi sian hami hulahula amangboru marga Simanjuntak, nunga ditontuhon Debata di panggumiton ni ngolunta on, manang songon dia pe na masa di tonga-tonga ni panggumiton ni ngolunta on, manang dipatupa Debata i. Ndada hita umbotosa, holan Tuhanta i do. Alai manang boha pe amangboru, ndang boi so adong arsak ni roha. On ma na naeng sidohonon nami tu amangboru. Andorang bapak dohot namboru on na uli di dos ni rohamu dohot namboru nami on, ndang tarpatupa ho be i di ngolum. I ma parjolo jolo digontong. Jala hudalan hami ma i sian roha nami. Huida nangkaning maletek milu ho pado-pado namboruhon. Solo nang roham. Anggiat ma nian boi songon na tarparsinta i Bapak saur matua hamu nian di pangido rohamu dohot na paulahon Amanta Debata. Alai diujungi Debata ma ari-ari ni namboru nami on. Sian ho. Sai sada ho ma nuaeng tinggal di hamu lae nami. Suang songon i nang ibotokna. Bere, bere. Maradu sude pinompar ni namboru nami on. Hamu saluhutna jala tingki do nang rohamu. Borhat namboru on maninggalhon hita, tarlumobi ma angka bere nami dohot iboto nami. Sidohonon nami jumolo sangap baen hamu amangboru nami. Sangap baen hamu. Songon i ma ringkot ni na marianakhon i dipatupa amangboru dohot namboru nami on. Mauliate ma. Songon hata nami nangkiningan i, di parnangkok ni mata ni ari on, di naung margaraja hita angka lae do, maradu sude hamu hasuhuton ni pamoruon nami on. Di parnangkok ni mata ni ari on ma pasahaton nami do saput ni namboru nami on. Asa nuaeng pe manang tingki na uli ma ho, manang tingki na denggan ma ho di hamu pinompar ni namboru nami on, atik pe tu namboru nami on pasahat hami nuaeng ulos saput on. Manang tingki na uli ma ho di hamu angka tingki na uli. Gabe ma jala horas, pasahat ma pamanahan. Jadi dohonon nami ma hata umpasa ni natuatua, sahat-sahat ni solu ma i, sahat ma tu bontean. Manunga hupasahat hami ulos saput ni namboru nami on, ba sai sahat ma hita on saluhutna tu gabena jala tu horasna. Sidohonon nami, alana nunga sian na jolo i diparhulahula hamu hami, holan na patangkashon nama songon hata ni ampara ni banak Simanjuntak. Adong hata ni natuatua na mandokkon, sidohonon nami tu hamu na pomparan ni namborungkon. Asa marsiaminaminan ma hamu songon lampak ni gaol, marsitungkoltungkolan songon suhat di robean. Di na paborhat namboru on annon tu tano paradianan parsatongkinan i. Dilehon ma di hamu tongtong bagas dame, dilehon bagas holong. Lumobi na pasae ariari ni namboru on tu natuatua, tu sude hulahulamuna. Asa dohonon nami ma songon nidokkon ni situatua, sanggirgir ma di tobing, di topi ni tapian, manang tu dia pe hamu saluhutna pomparan ni namboru on, tongtong ma dapot parsaulian. Emma tutu. Asa na kurang ma inna sian Dairi, antukna i sian Angkola. Di hamu saluhutna pomparan ni namboru nami on, sirsir ma tu parsaulian dohot pansamotan, maduma huhut jala mamora. Emma tutu. Jadi amangboru, targoar ma nuaeng namboru nami on Sari Matua. Adong sada nai ninna di tonggo raja i na udari si Sari Wangna. Anggiat ma tong amanta mamasu Amanta Debata, dipasupasu ibana di parkarejoan dohot di singkola manang na singkola dope, dipajonok rongkapna sian na dao nang sian na jonok, sai dilehon ganjang ni umur di bere nami. Songon i ma jo hata sian hami amangboru ate. Jadi songon i amangboru, unang bereng nilai ni ulos on sian hami hulahulamuna tulang na bebaan, ulos sampe tua do goarna on, ulos na ganjang, sitorop rambu, sai ganjang ma umurmu tumpahon Amanta na martua Debata tu joloan ni ari on ate amangboru. Sitorop parosuri on angka pomparanmon. Asa gabe rongkap i tu hutong, di saat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat ulos sampe tu on dipanangkok bunga tangiang, dipasahat tangan tu amangboru. Sahat ma hamu saluhutna tu panggabean tu parhorasan. Parjolo ma sian boru. Jolo tapasahat tu Amanta Debata di panangkok ni mata ni ari, di ari na denggan on, i ma di partuat ni inanami, simatuanami. Nunga tong tangkas tutu nangkin hamuna rajanami, hulahula ni inanami on dohot uduranna pasahathon angka hata na uli na denggan tu hami anakkon ni inanami on. Jadi, amponnami ma i tutu rajanami martongatonga ni jabu. Ba, dohononnami na parjolo, molo tung adong angka hahurangannami na so huboto hami rajanami, tu hamuna hulahulanami saluhutna. Dohot hamu dongan sahuta ni inanami on, simatuanami on. Au atas nama boru mangido maaf ma tu hamuna saluhutna. Ba, sude hata na uli na denggan na pinasahatmuna tu hami, amponnami ma i tutu martongatonga jabu. Emma tutu. Jadi di hamuna hulahulanami raja i Simanjuntak, laos songon i ma nang tulangnami raja i Nababan, laos songon i ma nang dongan sahutanami na adong di luat on. Laos songon i ma nang natuatua ni huta, dongan sahuta ni inanami na jumolo di alam Tuhanta on. Amang raja, inang soripada, tangkas tutu nunga dipasahat hamu tu hami angka hata na uli, hata na denggan, hata sosososo. Songon na manusoi rohanami na di bagasan sitaonon hami di tingki on. Anggiat ma tulang na basa, angka hata na uli, hata pasugabe na pinasahatmuna tu hami, sai dijangkon daging dohot tondinami ma antong. Asi ma roha ni Tuhan, disahaphon ma i tu sambubunami, tuak di abaranami, jala ampoi ma antong di ampoannami. Asi ma roha ni Tuhan, dipasupasu ma i antong angka hata pasugabe na pinasahatmuna i tu hamu angka raja ni hulahulanami. Asa dapotan las ni roha hami, jala dapotan pasupasu sian Tuhanta i, jaloonnami di angka partingkian na naeng ro. Rajanami, asa dohonon ni hata situatua ma dohononku. Mardangka majabijabi, mardangka dompak pintulan. Nunga dipasahat hamu tu hami hata na uli, hata pasugabe. Sai singkop ma antong dipasupasu Tuhan. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Tangkas nunga dipasahat hamu tu hami angka ianakhonmuna hata na uli, hata pasugabe. Sahat ma hita mangolu, sahat ma tu parhorasan, jala sahat ma antong tu panggabean. Songon i ma rajanami. Hata pangampu sian hami, songon hami angka ianakhonmuna na di bagasan sitaonon. Mauliate ma. Jadi di hamu parmusiknami, asa marhite na mambuhai gondangnami hami, jala asa Tuhanta na mandongani ulaon di bagasan sadari on, di partuat ni natuatua on, asa baen damang ma jo, alualuhon ma tu Amanta Debata. Mauliate di hamu parmusiknami, ala nunga dialualuhon hamu tu Amanta Debata, asa Debata na mangaramoti angka ulaonta di bagasan sadari on. Laos songon i, alualuhon damang ma tu natuatua, raja na liat na lolo dohot inanta soripada. Mauliate ma di hamu parmusik nami. Ala nunga dialualuhon hamu tu amanta raja dohot tu inanta soripada dohot na liat na lolo. Asa marmula do na uli, marmula na denggan. Pandamang ma jo gondang mulai. Gabe tutu. Hamu pangula nami nang parmusik nami, nunga dibahen hamu gondang mula-mula. Pandamang ma gondang somba i, asa husomba hami Amanta Debata, songon i nang raja dohot inanta soripada, songon i nang liat na lolo. Pandamang gondang somba i. Mauliate ma di hamu parmusik nami, asa liat gabe liat horas saluhutna hami pomparan ni Borsak Sumonggo, lumobi pomparan ni inanta na matua. Asa pandamang ma hita gondang liat i. Sahat horas jala gabe. Baen hamu ma gondang hasahatanna i, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat hami mangondasi natuatua on di na muhai gondang nami. Sahat ma horas hami saluhutna. Gabe jala horas. Girang terus, girang, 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 girang. Maringkat hamu, inang, maringkat. Unang songon na marhera semangat. Acara ni natuatua di bagasan pagi on. Nomor sada martangiang, nomor dua marende, nomor tolu riwayat hidup ni inanta on, nomor opat mandok hata panua ni suhut, dung i muse nomor lima tubu. Nomor 7 mandok hata boru tubu. Nomor 8 mandok hata boru ni dongan tubu. Nomor 9 marende. Nomor 10 mandok hata sian bere dohot ibebere. Nomor 11 mandok hata sian pariban ni natuatua on. Nomor 12 mandok hata aleale. Nomor 13 mandok hata pariban dohot desa. Nomor 14 mandok hata sarikat. Nomor 15 marende. Dung sae sude on, manggora hulahula. Manggora hulahula ma. Songon i ma tertib acara. Tuhan, parasi roha, siparholong-holong i. Jangkon dongan na monding togu ma tulang i. Jangkon dongan naung monding togu ma tulang i. Sai jangkon, o Jesuski, sai jangkon, o Jesuski. Sai jangkon, o Jesuski, sai jangkon, o Jesuski. Di amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo na huparsangapi hami. Parjolo dohononnami, mauliate godang ma dipasahat rohanami pinompar ni natuatua on. Di siala ro do hamu amang, inang, mamereng hami na di bagasan sitaonon. Tarlumobi ma di hamu sude horong ni hulahulanami. Saonari jahaonku ma songon jujur ngolu ni dainang on. Ia dainang on tubu ma tanggal 10 Mei 1939 di Tarutung, Tapanuli Utara. Marhamulian ma dainang on, i ma tu amangnami Raja Sihombing. Marhasohotan ma dainang on taon 1961. Jala monding ma dainang on toho di ari Sabtu tanggal 16 Juni 2012. Pukul 3 manogot nai waktu Indonesia bagian Barat. Ia tubu ni dainang on lima ma imbawa, tolu ma iboru, pungu ma sude ualu halak. I ma na parjolo baoa Pantor Sihombing, au sandiri ma i. Mangalap boru ni raja i, Raja Siahaan. Dibasabasa Tuhanta do di hami opat dakdanak. Dua ma iboru, dua ma imbaoa. Na paduahon Salamat Sihombing. Mangalap boru ni raja i boru Nababan. Di nasida dibasabasa Tuhanta lima ma dakdanak. Tolu ma iboru, dua ma imbaoa. Na patoluhon amang raja inang soripada, na margoar Agustinus Sihombing. Na mangalap boru ni raja i boru Silitonga. Dibasabasa Tuhanta ma di nasida lima dakdanak. Tolu ma iboru, tolu ma imbaoa, dua ma iboru. Na paopathon na margoar Romes Hotman Sihombing, na mangalap boru ni raja i boru Saragi. Di nasida dibasabasa Tuhanta opat dakdanak, dua ma imbaoa, dua ma iboru. Na palimahon, raja nami, adong dope tinodohon nami na so marhasohotan, i ma na margoar Parningotan Sihombing. Di anggi nami on, raja nami, hami songon pinompar ni dainang Pangitubo on marpangidoan tu hamu angka amanami, inanami, tarlumobi ma di hamu sude horong ni hulahula nami. Asa anggiat, raja nami, boan hamu anggi nami on di tangiangmuna, asa anggiat dapotan rongkap rongkap ni tondina ibana, asa adong donganna marsisungkunan. Di amanta raja, inanta soripada na huparsangapi hami, tolu ma boru anak ni dainang on. Na parjolo ibotongku, na marhasohotan ma i tu marga Raja Saragi. I ma anak ni amangboru nami. Ganda anak ni nasida lima halak. Na paduahon marhamulian ma tu anak ni namboru nami, marga Pakpahan. Dibasabasa Tuhanta do di nasida dua dakdanak. Na patoluhon, raja nami, marhamulian ma iboto nami on tu anak ni namboru nami, marga Silalahi. Dibasabasa Tuhanta do di nasida dua dakdanak. Di amanta raja, inanta soripada na liat na lolo na huparsangapi hami, ia godang ni pinompar ni dainang on, anak, parumaen, boru dohot hela, 15 halak. Ia pahompu sian anak godangna 18 halak. Jala ia pahompu sian boru godangna sia halak. Jadi raja nami, pungu ma sude pinompar ni dainang on 42 halak. Di amanta raja, inanta soripada na huparsangapi hami, tarlumobi ma di hamu sude horong ni hulahula nami. Songon i ma pinatorang tu hamu saluhutna songon riwayat singkat manang jujur ngolu ni dainang on. Mauliate ma, songon i ma na boi hupasahat. Raja nami, raja ni hulahula, raja ni boru, tarlumobi ma tu raja ni huta. Raja nami, huida hami do halojaonmuna, dilehon hamu do pingkiranmuna dohot pingkiranmuna. Dung mulai marujung ngolu dainang on. Sudena i tarbalas hami, Tuhanta ma na parroski tu hamuna. Sian hami paidua ni suhut, mauliate godang ma dipasahat rohanami tu hamuna. I ma amang, pada bungkason. Nunga disala ho gabe dua ni. Jadi, nunga tu hatuatuaon pe ho. Pos rohanami di ho amang. Na martangiang ho tu Tuhanta, asa dilehon di ho gogo dohot hahipason, laho patureture pomparanmon saluhutna. Sidohononnami tongtong tu damang, malo ma ho mangarangkul, mangarangkul saluhutna angka pomparanmon. Asa marsada ni roha ajarhon angka na denggan i. Unang didok roha adong sian ho parbolak-bolak. Molo malo do ho amang, ra ho marangkul sude saluhutna pomparanmi, boi do sada i. Jala patubu las ni roha. Baen ma nian songon taion aek asa sada. Jadi, sai anggiat ma situtu dipasahat Tuhanta hamu saluhutna pomparan ni natuatua on. Situbuan anak, situbuan boru, na so dapotan rongkap, sai dapotan rongkap ma. Sai anggiat jala ditambai angka las ni roha. Sai dapotan angka na lomak ma hamu tu jolonsa on. Sai dapot ma angka pansarian na tama di hamu. Jadi dohononnami ma, hata ni singkama, mandok, pagabe ma i tu hita Hasibuan. Arimuna pomparan ni natuatua on ma gabe. Sahat ma hamu masipaolooloan. Pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna pomparan ni natuatua on. Lujuluju ma nang angka pangomoan. Sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean. Nunga sahat maralaman natuatua on, saluhutna pomparan ni natuatua on, sahat ma horas jala gabe. Jadi, ndang alani ada-ada, parpangidoan do na hubuaton, sai ro au manipuk-nipuk redaktor. Mauliate ma, nang songon i tu angka hulahulangku na ro sian Jakarta. Diboan Tuhanta do hamu tuson marhahipason. Didongani ma hamu tongtong na mulak marhahipason. Nunga hubereng hami sasude di dalan na torop, denggan ni rohamuna. Na maraha natuatua on, buat natuatua on na denggan. Mauliate ma di hamuna, mauliate Tuhanta, songon i ma na tardok au di hamuna sudena. Punguan Saur Matua. Tongtong do hita mandahdati mandok mauliate tu Debata, ala denggan ni basana do na tongtong mangiringiring hita sahat tu sadari on, i ma padopadop bangke ni angkang on. Songon i do di hamuna pomparan ni angkang on. Au ndang huboto mandok hata jala nga malo be hamuna, alai didok hamu olo toho do alealengkon. Jadi jotjot do hami tutu diskusi, manang songon dia nang di paradaton nang di angka dongan huta pe. Jadi di hamuna, di anakkon nami, songon i angka pomparan ni angkang on. Ingot ma hamu martuhan. Nang songon i marnatuatua, nang di luatmuna pe, molo tu hamu marnatuatua, dibereng Debata do i. Sedangkan di hajolmaon, ah, burju do ise do nang, burju ise do nang. Dihalemahon jolma. Lamu Debata ma, ingkon dihalomohon do angka na burju roha. Jadi di hamuna, nunga tongtong didai hamu denggan basa ni Jahowa. Jala nunga dibereng hamu holong ni rohana i tu hamu. Tongtong do lambas roha ni Debata manganju angka na tinompana. Jadi songon i ma na hudok tu hamuna, ingot hamu ma i, adong do jaha, ea, ninna. Poda Raja Salomo do di buku 9, 16 sila 4. Biar mida Jahowa do parmulaan ni hapistaran, jala parbinotoan ni angka na badia do hapantason. Molo porsea hamu jala mabiar hamu mida Debata, tambaonna do tu hamu hapistaran i nang angka parbinotoan. Naung adong hian di hamu on tambaonna. Pos ma rohamu, martangiang hamu gomos tu Debata. Ai do pangalualuanta. Mate hita di tangan ni Debata, mangolu pe hita ingkon di Tuhan. Jadi sude hatangku dohot hata ni angka hulahula muna annon, paingotonna hamuna, jangkon hamu ma i di bagasan rohamu, behon hamu ma i di rohamu. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarsongon i ma hira sian aleale angka. Mandok tu denggan ma borhat na huta on tu inganan paradianan parsatongkinan. Jadi songon nidok ni natuatua on nami, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna pinompar ni natuatua on, lujuluju ma dalan pangomoan. Ujung ma na mago, jolo di tapian. Tusi ma langka, tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Arimu ma gabe, arimu ma gabe, asa tangkas hamu masipaolooloan. Emma tutu. Sahat tu Tigaras. Nunga sahat maralaman nantulang on. Gabe ma hamu jala horas-horas. Di haroro nami tutu, pamboan eme na marlundu. Asa lundu ma panggabean parhorasan di hamu, pomparan ni namboru nami on. Asa dohonon ma tutu tu hamu angka pomparan ni namboru nami on. Asa parincang ma inna pagabe, tumandangkon sigaluan. Arimuna ma gabe pomparan ni namboru nami on. Molo tangkas do hamu masuk. Asa sahat tu boru ma inna sahat tu Debata. Sahat ma hita saluhutna mangolu. Huhut ma i sipasupasu Debata. Jadi pasahat nami do. Jadi songon i ma, songon raja nami ari. Ala tangkas nami ari pangkataionta. Nian 11 ma sangka. 11 saput. Jadi asa bersedia hian ma nasida tu joloan ni on, unang gabe ulaon ari lalu tu gondang nami. Jadi baen hamu ma jo gondang mulamula i. Mauliate ma di hamu pargonsi nami, na baen hamu gondang mulamula i. Baen hamu ma gondang sombasomba i, asa somba hami Debata songon i, Amanta Raja songon i situan na torop. Baen hamu ma. Tahan, tahan, tahan. Iya. Iya, maju. Tahan, tahan. Putar langsung, putar, putar langsung. Iya. Masuk. Tahan. Tahan, tahan, tahan. Tahan, tahan. Oke, maju. Tahan, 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 coba kita lagi deh. Oke, bos. Ah, ya. Maju, tahan, tahan, Inang, tahan, Inang. Tahan, disi ma hamu, disi ma hamu. Ah, ya. Terus, maju, putar. Maju, maju. Ya. Jala las marhite i ma di bagasan tingki on, ro ma hami laho manompa-nompa hamu raja i. Jadi di hamu parmusik nami, ala borhat ma hami manompa-nompa raja i, asa baen damang ma. Jadi, songon i ma di hamu hulahula nami, Simanjuntak, taringot somba nami, hamu raja nami, las ma rohamu. Sipasangapan-sangapan parmusik nami, di luar na tio na hita tu panghata. Baen jalo ma gondang sitio-tio, padong tu hasahatan. Roha nami mangarade ma hamu, raja nami na maban, tulang na maban, dohot bona tulang. mangkabaluhon namboru nami on. Anggiat ma dilehon Tuhanta di ho amangboru, tongtong ganjang ni umur dohot hahipason. Dilehon angka silas ni roha tu sude angka pomparanmu. Baen sarimatua ho, baen tu angka pahompu sahat tu na marnini marnono tu joloan ni ari on. Dohonon nami ma songon situatua. Asa andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang ma amangboru, sahat tu na marpahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Songon i ma dohonon nami tu hamu sude pomparan ni namboru na sarimatua. Pantukan do nangkaningan, sai tambai Tuhanta ma di hamu angka silas ni roha dohot pasupasuna marhite angka joloan ni ari on. Dohonon nami, aek sihoruhoru ma tu sampurna siguragura. Leleng na mau hipas jala mangolu ma Tuhanta, torop nang pomparanmuna gabe jala mamora. Haroro nami na mambuat, gabe na marlundu, sai marlundu ma hagabeon, hasangapon, hamoraon di hamuna, lumobi nang di pangkompanion. Asa songon naung dos rata na dari tonggo raja. Di haroro nami, adat na huboan hami tu hamu sian tulang, 10 ma ulos, jala sian tulang tolu ma ulos. Di sude na uli, opat ulos sian tulang, sude sian tulang siulos pe opat tadi, asa pos ni roha nami, tongtong hamu angka na manjalo, laho re pe na naung dapotan ma hamu saluhutna ate. Jadi baik pe, hupasahat hami ma. Hamu eme na marlundu, sangkap ma tutu. Hami pamoruonmuna manjalo i, asa tongtong ma lundu angka pansamotan dohot angka pio di hami. Songon i nang amang pe. Tujuloson di tangiangmuna raja nami. Jala tongtong do huida hami holong ni rohamuna. Dipasahat hamu do ulos na ganjang dohot sitorop rambu, anggiat ma tutu manumpak Tuhanta marhite hamu raja nami di tangiangmuna, asa tu ganjang ma umur nami, tu gabena hami di toropna, di tompar ni natuatua na pun. Jadi marhite di haroromuna raja nami, saonari pe ro ma hami manomba hamu. Tung songon i pe na somba nami tu hamu raja nami, tung las ma rohamu. Jadi di hamuna parmusik nami, asa tong ma jo gondang somba i, asa borhat hami manomba tulang tu hamu tulang nami. Di hamuna saluhutna pomparan ni namboru nami on. Horas ma hamu dipasahat jala gabe. Sangkut na saur matua, huhut mauli bulung. Nunga dijalo hamu, dipasahat hamu tu hami piso na ganjang dohot sitio soara sipalas roha nami. Andorang nami, sai anggiat ma dipasupasu Tuhanta sude hamuna. Gabe na nidotanmuna sinur na pinahan, lumobi di hahorason ni jolma. Dohonon nami ma tongtong songon situatua. Asa bagot na marhalto ma tonggi ni agatan di robean. Horas ma hami na manjalo. Horas hamu tongtong na mangalehon. Jadi, sahabatku, hera mangujungi tortor nami. Jadi, alana ujungan nami nama tortor nami. Songon i ma, dohonon ma, songon situatua. Asa sahat-sahat ni solu ma, sahat tu bontean, sahat tu Tigaras, di rondang ni bulan. Nunga sahat angka ulaon adat, nuaeng sian tulang dohot somba na tulang. Horas ma hita jala gabe, dipasupasu Tuhan. Paindangan ma gondang pasahaton i, dos sitio-tio i. Horas, horas, horas. Punguan Sarinadua. Jumolo hita mandok mauliate tu Amanta Debata. Asi dohot holongna do tongtong na mangiring-iring hita, tarbahen marhahipason sahat tu jolo ni bagas on. Martingkas ni digokhon joujoumuna tu hami tu di naung marujung berenami. Hami pe tong raja ni bere. Tongtong do dokkon hami di parujung ni bere. Siala ni raja ni bere, di haroroNami nuaeng di so tangkas. Torop so tingki. Anggiat ma tu ari na mangihut, mamasumasu Amanta Debata di hamu saluhut. Tarsingot-ingot do nami raja ni bere. Parbue manang eme na marlundu. Anggiat ma tu ari na mangihut, lundu panggabean parhorasan di hamu tu berenami, di hamu saluhutna pinompar ni berenami. Suang songon i homparna tahatai. Didok roha, ala nunga tangkas tahatai na uli di tonggo raja. Boha raja ni bere, songon dia parpeak na tangkas tonggo. Mauliate ma angka tulang. Ra, songon dia pe, adat angka sipatongku, sipatongku, baru luput kami ke pahompu-muna. Tahatai ra i homparna. Nabunari di tonggo raja. Alani angka raja nami, na pelajaran nami na tarsingot tusi. Anggo hami sitangan i do manjalo di haroromuna. Tarsongon i ma pandohan nami, Tulang. Mauliate raja ni bere, alai haru pe ala dison do hami mamasumasu ianakhon nami, baen damang gondang mulamula, laos padou do gondang sopir. Mauliate ma pande nami, nunga tangkas dibaen hamu nangkaning gondang mulamula dohot gondang somba. Nuaeng asa liat gabe liat horas sude tininggalhon ni bere nami, pahompu nami di tingki on. Baen damang gondang ni. On pe nuaeng di hamu parmusik nami. Ala manangkas sude haroro nami, haroro tulang nami, tulang nami dison. Umbaen ma somba-somba i, manomba tulang nami, menebulan nami on. Asa anggiat ditompa Tuhanta mamasumasu tu hami pomparan ni inong nami, pomparan ni inong nami. Sahat solu, sahat bere-bere. Nunga sae be ulaonta, apalagi dingkon di partuan bere nami. Sahat ma partuan tu gabe na tu horas. Amang parmusik nami, baen damang bahasa Batak, pas padung dohot situtu. Nami saluhutna. Ima hulahula ni angka anakhon nami on, di angka parsiat. Ra di rohangku angka tulang, songon na manghemat waktu hita annon. Ba, tung sada pe hamu nuaeng huborahon hami ro mandapothon hami dison, ba ndang na mangorui sangapmu. Asa songon na manghemat waktu do raja nami. Jadi pe hurahai ma nuaeng marga Siahaan dohot tulang hulahula nami dohot marga Silitonga. Ro ma hamu raja nami. Molo marga Naman nangkiningan, nunga hera dipasada i tu bona tulang dohot. Parindahan na susuk ho parlompan na tabo. Nang so hubagoan nunga diboto ho. Alai asa tung tangkas hubago ma tu ho. Hami nang tongtong manang sian hulahula naposo, Raja Siahaan dohot Silitonga. Na marparobehon las ni roha nami ma dapothon raja ni pamoruon nami. Didok ompunta sijolojolo tubu, marmula gabe do marmula horas. Asa Sianjur Mulamula, Sianjur Mulamula do Sianjur Mula Tompa. Paida ma gondang mulamula, pada mula waktu gondang tompa. Mauliate ma amang, molo nunga jolo pangidoan nami. Asa dia tongtong dipasu-pasu Debata Jahowa. Lumobi di haroro nami songon hulahula naposo. Asa saluhutna di pomparan ni namboru nami on, Ompu Pinta Boru on, dapotan tua, dapotan gabe, dapotan las ni roha. Asa anggiat pane roha ni Debata Jahowa. Une rohana, ai huboto hami namboru ni on, parorot dohot parmeme. Asa baen damang ma gondang simanemane, laos si gondang parorot, laos si maliat na baen damang parorot. Mauliate ma di ho Batara Guru Humundul. Di naung jolo i amang pangidoan nami. Laos songon i ma di hamu amangboru nami. Lumobi pomparan ni amangboru nami dohot namboru nami Ompu Pinta Boru on. Di naung tarlibat horas berbuas di roha nami las ma rohamuna. Unang marhite ulos herbang. Hita nami ma tongtong Amanta na martua Debata. Herbang ma tangan ni Jahowa. Mamasumasu hamu saluhutna pomparan ni namboru nami on. Asa di angka naung gabe dohot natuatua, baliga ma ipagabe tumundalhon sitadoan. Tu gabena ma angka naung gabe, lambang pada angka so gabe, asa ma tongtong hamu di bagasan na masipaolooloan. Jadi songon i ma amangboru, haroro nami, hupasahat ma tu amangborungku. Di hamu parmusik nami. Ala borhat nama hami nuaeng manomba angka tulang nami, raja nami on sude angka tulang nami. Baen damang ma jolo gondang somba i asa somba hami nasida jolo. Las roha nami, dohot amangboru Manggoli. Alai di las roha nami, tangiang nami ma tu Debata Jahowa. Di haroromuna i nunga tumandangkon uli las roha nami. Anggiat marhite i antong pinta nami ma tu Amanta na martua Debata. Anggiat dipasupasu tu joloan ni ari on. Lumobi di amangboru nami Ompu Pinta Doli. Asa dung na dua-dua do saluhut ma i togu-togu ni lombu, asa togu-togu do lombu. Penting ma tu hamu amangborungku na basa na burju di togu-togu pahompu. Anggiat sahat tolap saribar marlili, saribar ma tong na marnono. Di las roha nami, gogohan nami ma na uli, gogohan nami na denggan. Amang pargual pargonsi. Pinta nami ma on sian hulahula naposo antong tu Amanta na martua Debata. Lumobi di pomparan ni namboru nami Ompu Pinta Boru on. Dapot di pomparan nasida tu Amanta gabe pasampuran ma raja Batak, pasampuran ma raja. Parminangan sijorak huta antong saluhutna. Dohot pargarugaru sibontar langit. Asa gabe patumpuan angka mandeha parhariara parjuraganan. Parjuraganan di angka na marsangap dohot boru na marhataan. Di na ro nasida maniuk hami, didok na dua-dua manggaga do simanahon di tonga ni robean. Nunga holan hami manjalo, dipasupasu roha ma anakkon nami na mangalean. Baen damang sitio-tio, baru damang patua. Jadi amang pande nami, naeng manortor ma hami songon ganti on las di parmate ni inong nami on. Asa mula na denggan, mula na uli. Baen damang ma gondang mula-mula i, baru ma dohot gondang somba i. Mula-mula on. Amang suhut nami. Aku hatahon di na bodari. Tolu do ulos sipasahaton nami. Jadi, didok roha hamu manang tu roha ni mangaliat ma hami, liat paduahon marsiap sude ma tu ise hasahatanna. Jadi, kasibaen ulos pe, bersedia ma. Jadi, mangaliat ma hita, sai ma holan sibaen ulos i holan mangaliat ate. Au. Jadi, marhite naung ro hamu pasahathon dohot manabei hami gellengmuna, sonari pe borhat ma hami mandapothon hamu raja nami, boha manomba hamu. Tung songon i pe somba nami annon, somba ni uhum nami tu hamu, tung las ma rohamuna. Jadi di hamu parmusik nami, asa baen damang ma jolo gondang somba i, asa husomba hami dison hulahula nami. Gabe ma jala horas, mauliate ma tutu di hamu suhut nami. Nga dipasahat hamu sombamuna tu paranak hulahulamu. Hami pe dohonon nami ma tong. Songon siboan nami nangkaning, hami na marlobi do ulos i. Boasa sibaen las ni roha hami ma di hamu. Apala saluhutna keluarga Sihombing. Jadi, songon nidok ni natuatua, otik so sadia pe na binoan hami songon dangka ni ari-ari pe na tubu songon i so tarasuna. Otik so sadia pe antong na huboan hami, baen Tuhanta ma na manamba pasupasuna. Di hamu sude angka pomparan ni natuatua nami. Jadi, ala Adi, ujung tadi. Nang nama tortor nami, nang hami paradaton na marhula boru i. Asa baen damang ma gondang hasahatan i songon na didok ni natuatua, sahat ma na solu, sahat ma na solu. Ai baen hami nuaeng adat paradaton i tu inanami dohot angka laenami dison. Sahat ma hita tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. Baen amang gondang hasahatan i tu. Adong do na manongos saotik tu hamu, angka dongan. Alai, baen hamu na hulahula, adong do na saposopa. Maju, maju. Tahan, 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 tahan. Tahan jo, halo, bos. gabe-gabena, ro ma hami marsomba, pasahathon somba ni uhum nami tu hamu. Jadi tung songon i pe haroro nami on raja nami, tung las ma rohamuna. Di hamu parmusik nami, asa baen hami ma gondang somba i, somba hami di somba ni ula nami, baen hami. Asa na dua-dua ma, gago na marhalto ma tu hami i. Horas ma hami na manjalo, songon i hamu na marhite. Jadi baen pe, ada ma waktu i pe. Jadi baen pe, baen ma juga nasi siatur marado, siatur marboru. Ai, na baluma isi do hasahatan ma do sitio-tio. Songon i ma jo hata nami sian hami. Botima. Yo. Molo jambar ni na mangkariara, nga jingkil tu surga puntahan na mardalan. Hita hau lagu yo. Ro, ro jambar. Ole. Jalo hamu. Na margoar Huta Gurgur. Yo. Jalo situ, udah kami ciri, udah kami. Yo, situ. Nah. Ole, udah, mereka mekar, ro. Raja ni Pamoruon. Na margoar Huta Gurgur. Molo tung adong dope angka raja nami, molo tung adong dope, taruhon hamu ma. Iya. Sude dapot. Pomparan ni Hutagurgur sude. Abeha. Molo tung adong dope, taruhon. Roro nami, dihalashon rohamuna ma di na mambahenon, on dope roro na boi pungu. Jala dison, pabotohon nami, songon holong nami tu inanta on di ngoluna, di bagasan tingki on, adong do baenon nami songon ganti ni karangan bunga. Dos ma na songon dia ito, tung las ma rohamu manjalo, boti ma. Jadi, na manungkun do ahu saotik. Adong ende songon perpisahan nami, boi baenon nami. Boi, boi, boi. Horas. Mauliate ma. Jadi sonari ma, bongkar hami ya, bongkar. Sahat hami di jolo ni jabu na marampang na marjual sigomgom pangisi on, pangantaran ni anak, pangantaran ni boru on. Nang dohonon nami tu Amanta Debata pardenggan basa i, songon na nidok ni natuatua do hida haroro nami on. Na denggan on hulahula, ai hongkan do hida hulahula. Ai nang hinata ida, ida do songon na nidok ni natuatua. I do, i do raja nami. I do las ni roha nami. Jadi dohonon nami ma tongtong songon na nidok ni sijolojolo tubu i. Pinantikhon hujur ninna di topi ni tapian. Manang tu dia pe hau manang saluhutna pomparan ni amangboru on, tongtong ma dapot parsaulian. Emma tutu. Nangkin holan galinggang jala galege. Pos rohamu, pasahaton ni Debata do di hamu anak partahi ulubalang, borumu parmas jala parehe. Emma tutu. Jadi amangboru, andorang so dipinta hami gondang nami, songon hasil ni tonggo rajanta na bodari, sian parsiap ma tolu ulos. Sipasahaton nami sian bona ni ari tong ma tolu ulos. Jadi di roha nami amangboru, andorang so dipinta hami gondang nami, asa mangarade hamu. Gabe. Amang parmusik nami, Sianjur Mulamula inna, Sianjur Mula Topa, baen damang di hami gondang mulamula, perlu gondang sambari. Songon na pasahaton nami ulos siganjang on dohot sitorop rambu sian parsiap dohot sian bona ni ari. Olo raja nami. Parmusik nami, asa mangaliat hami mangaliat gabe, mangaliat horas. Baen di hami gondang liat i. Songon dia pe na somba ni uhum nami tu hamu raja nami, jelas ma. Jadi di hita hasuhuton asa tangkas taboto. Siapa udah selesai? Tadok tu Amanta Debata pardenggan basa i, di tiur ni rencana dohot di tiur ni ari di bagas sadari on, tung apala tangkas tutu marsilak ari on. Suang songon i ma di hamuna tulang nami saluhutna dohot raja ni huta, pangula ni huria, boru, pariban nami dohot hulahula nami dison dohot natuatua ni huta na pasahathon angka hata na uli dohot angka pasupasu tu hami. Tarlumobi ma hata ni Debata na pinasahatmuna tu hami. Ampon nami ma i tutu martonga jabu. I ma tutu. Ndang pola ganjang dohonon nami di hamuna tulang nami saluhutna, suang songon i na mangkaholongi hami tahe. Molo tung adong angka hahurangan nami di pelayanan nami di saluhutna angka langka nami be, hami boru, bere, ibebere, mangido maaf ma hami tu hamuna saluhutna tulang nami. Di amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo, na huparsangapi hami. Songon i ma nang dongan sahuta nami, pangula ni huria, kepala desa dohot staf. Tarlumobi ma antong di hamuna sude boru ni hulahula nami. Tulang nami raja i Nababan dohot bona ni arga nami na pola di ombas on. Tutu amang raja, inang soripada, toho ma di ari na uli, bulan na denggan di taon parasian on, na di bagasan sitaon on hami, di naung jumolo dialap Tuhanta, i ma i na mangido tubu di hami angka beremuna dison. Nunga tutu, raja nami, dipasahat hamu tu hami angka hata na uli, hata na denggan, hata pasugabe tu hami pinompar ni anak, pinompar ni inang on. Sai tuat ma tong di amara nami, ampu ma di ampuan nami. Jala liat ma di abingan nami. Asi ma tong roha ni Tuhanta, raja nami. Sai dipasupasu ma i tu hami sude pinompar ni dainang on. Asa tubu ma di hami tong las ni roha. Jalo-jaloon nami ma tong pasupasu na sian Tuhanta i di angka partingkian na naeng ro. Raja nami, di angka hata na uli, hata na denggan, hata sosososo, hata tangiang dohot hata pasugabe na pinasahatmuna tu hami sude pinompar ni dainang on. Asa dohonon nami ma, raja nami, asa mardangka ma jabijabi, mardangka do parpinturan. Hata na uli, hata pasugabe na pinasahatmuna tu hami, sai singkop ma tong dipasu Tuhan. Emma tutu. Asa horbas dohot tanduk ma tu sisapang na ualu. Parbutuha mangalilit, parmata mangalualu. Di balian manggagat, di huta marngalualu. Di angka hata na uli, raja nami, hata na denggan, hata pasugabe na pinasahatmuna tu hami, tangkas dihatop hamu hami martonga ni hata. Songon i ma, raja nami, na boi hupasahat hami hata pangampuon sian hami sude pinompar ni dainang on. Mauliate ma, gabe ma. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang dicintai. Semoga rahmat Tuhan kita Yesus Kristus, cinta kasih Allah dan persekutuan Roh Kudus beserta kita. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan, Allah yang menganugerahkan kehidupan telah memanggil kembali orang tua kita, sahabat dan kenalan kita, Ompung Pintauli boru Manjuntak, untuk pergi menghadap-Nya di surga. Bersama keluarga, kita semua berkumpul untuk berdoa bagi saudari kita ini, sebab kita percaya bahwa hidup atau mati kita ini adalah milik Tuhan. Kita percaya bahwa Tuhan Yesus Kristus akan membangkitkan saudari kita ini untuk kehidupan abadi bersama Allah di surga. Agar kita layak merayakan misteri iman ini, marilah kita mempersiapkan hati kita sejenak, seraya mohon belas kasih Allah atas segala dosa-dosa kita. Saya mengaku kepada Allah yang Maha Kuasa dan kepada saudara sekalian, bahwa saya telah berdosa dengan pikiran dan perkataan, dengan perbuatan dan kelalaian. Saya berdosa, saya berdosa, saya sungguh berdosa. Oleh sebab itu, saya mohon kepada Santa Perawan Maria, kepada para malaikat dan orang kudus, dan kepada saudara sekalian, supaya mendoakan saya kepada Allah Tuhan kita. Semoga Allah yang Maha Kuasa mengasihi kita, mengampuni dosa kita, dan menghantar kita ke hidup yang kekal. Amin. Marilah kita berdoa. Allah Bapa yang berbelas kasih, Engkau telah menyerahkan Putra-Mu kepada kematian untuk membebaskan semua orang dari kuasa maut dan mengaruniakan hidup kekal kepada kami. Pandanglah hamba-Mu, Ompung Pintauli boru Manjuntak, yang telah Kau panggil ke hadirat-Mu. Ia telah meninggal seperti Kristus. Terimalah saudari kami ini dalam kemuliaan abadi bersama-Mu. Bebaskanlah dan ampunilah dia dari segala dosa-dosanya, supaya pada hari kebangkitan ia menikmati kemuliaan-Mu. Dengan pengantaran Yesus Kristus Putra-Mu, Tuhan kami, yang bersama dengan Dikau dalam persatuan Roh Kudus, hidup dan berkuasa, Allah sepanjang segala masa. Marilah kita mendengarkan sabda Tuhan. Semoga Tuhan beserta kita. Inilah Injil Tuhan kita Yesus Kristus menurut karangan Santo Yohanes. Dalam amanat perpisahannya, Yesus berkata kepada murid-murid-Nya, "Janganlah gelisah hatimu, percayalah kepada Allah, percayalah juga kepada-Ku. Di rumah Bapa-Ku banyak tempat tinggal. Jika tidak demikian, tentu Aku sudah mengatakannya kepadamu, sebab Aku pergi ke sana untuk menyediakan tempat bagimu. Dan apabila Aku telah pergi ke sana dan telah menyediakan tempat bagimu, Aku akan datang kembali dan membawa kamu ke tempat-Ku, supaya di tempat Aku berada, kamu pun berada. Dan ke mana Aku pergi, kamu tahu jalan ke sana." Kata Tomas kepada-Nya, "Tuhan, kami tidak tahu ke mana Engkau pergi, jadi bagaimana kami tahu jalan ke sana?" Cara inilah kita mempersiapkan diri kita untuk mengalami kematian dan kelak menerima kebahagiaan bersama Allah Bapa di surga. Hanya berlaku setia, beriman kepada Tuhan dengan setia selama hidup kita, seperti yang telah diberikan contoh oleh orang tua kita, Ompung Pintauli boru Manjuntak ini, bahwa ia telah beriman dan percaya sampai akhir hidupnya. Semoga kehadiran kita semua, doa-doa kita mampu menghantar orang tua kita ini kepada Allah Bapa di surga, dan sekaligus juga menjadikan peneguhan, kekuatan, dan dukungan bagi seluruh anggota yang ditinggalkan oleh orang tua kita ini. Amin. Sekalian, Tuhan telah memanggil orang tua kita, Ompung Pintauli boru Manjuntak. Hidup dan pengabdiannya di dunia telah dianggap cukup oleh Tuhan. Dalam perayaan ini kita hendak meneguhkan kembali iman, kepercayaan, dan pengharapan kita, sebab Tuhan Yesus bersabda, "Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepada-Ku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati. Dan setiap orang yang hidup dan percaya kepada-Ku tidak akan mati selamanya." Marilah, dengan terang sabda Tuhan ini kita hantar orang tua kita ini, Ompung Pintauli boru Manjuntak, kepada Bapa di surga. Kita berdoa agar ia diikutsertakan dan disatukan dengan kebangkitan Kristus dalam kemuliaan-Nya. Air suci akan dipercikkan sebagai pengenangan akan janji baptis yang pernah diucapkan dan dihidupi oleh saudari kita. Umat menjawab, "Terimalah dia, ya Tuhan." Siramilah, ya Tuhan, dengan air kehidupan hamba-Mu yang masuk ke alam kekal. Terimalah dia, ya Tuhan. Supaya ia hidup bahagia selamanya bersama para kudus di surga. Terimalah dia, ya Tuhan. Dari bumi aku berseru kepada-Mu, ya Tuhan, dengarkanlah seruanku. Terimalah dia, ya Tuhan. Pada-Mu ada pengampunan dosa, agar orang mengabdi dengan gembira. Terimalah dia, ya Tuhan. Aku percaya kepada Tuhan, jiwaku percaya akan sabda-Nya. Terimalah dia, ya Tuhan. Pada Tuhan ada belas kasihan serta penebusan yang berlimpah-limpah. Terimalah dia, ya Tuhan. Marilah kita bersama-sama berdoa mohon berkat atas jenazah orang tua kita. Allah Bapa yang Maha Kuasa, kami bersyukur kepada-Mu sebab Engkau sumber kehidupan. Engkaulah yang menganugerahkan keselamatan serta kebangkitan orang mati melalui Putra-Mu, Yesus Kristus. Hamba-Mu, Ompung Pintauli boru Manjuntak, telah Kau panggil menghadap-Mu. Maka kami mohon, utuslah Roh Kudus-Mu untuk memberkati hamba-Mu ini. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Saudari terkasih, Tuhan Yesus bersabda, "Setiap orang yang melihat Putra dan percaya kepada-Nya memiliki hidup abadi, dan ia akan Kubangkitkan pada akhir zaman." Menyadari kebaikan Allah dalam Putra-Nya, Yesus Kristus, marilah kita panjatkan doa-doa kita kepada Bapa di surga. Allah Bapa yang Maha Baik, saudari kami, Ompung Pintauli boru Manjuntak, telah menerima sakramen baptis. Semoga ia Kau masukkan dalam kebahagiaan dan kemuliaan persekutuan Allah Tritunggal, dan Kau gabungkan dalam persekutuan para kudus-Mu di surga. Jenazah orang tua kita, Ompung Pintauli boru Manjuntak, telah selesai. Syukur kepada Allah. Marilah kita tutup peti. Marilah kita berdoa. Allah Bapa yang berbelas kasih, Engkaulah asal usul dan tujuan hidup kami. Saudari kami, Ompung Pintauli boru Manjuntak, telah sampai pada tujuan hidupnya, yakni tempat kediaman-Mu yang abadi. Kini kami telah berada di makam tempat saudari kami ini akan dibaringkan. Jenazahnya akan menjadi tanah kembali sebagaimana ia pun berasal dari tanah. Namun dia tetap hidup bagi-Mu, sebab Engkaulah sumber kehidupan. Semoga pemakaman ini sungguh menjadi tanda akhir perjalanan hidupnya di dunia ini, dan dia pun akan menjadi saluran berkat bagi kami yang masih berziarah di dunia ini. Dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Marilah kita bersama-sama mohon berkat untuk makam yang akan digunakan oleh orang tua kita. Marilah kita berdoa. Allah Bapa Maha Kuasa, kami bersyukur kepada-Mu sebab Engkau telah membangkitkan Putra-Mu Yesus Kristus setelah Dia wafat dan dimakamkan selama 3 hari. Pandanglah kini hamba-Mu yang beristirahat dalam kediaman-Mu yang abadi. Kuduskanlah makam ini dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Dengan berkat Roh-Mu, agar menjadi tempat yang layak dan kudus bagi hamba-Mu. Semoga Engkau membangkitkan dia bersama Kristus Putra-Mu, dan ia Kau kumpulkan dengan semua orang yang telah mendahuluinya di surga. Dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Amin. Melalui pembaptisan kita dipersatukan dengan wafat dan kebangkitan Kristus. Semoga air suci ini menandakan peristiwa persatuan saudari kita ini dengan wafat dan kebangkitan Kristus dalam pemenuhan hidup yang kekal. Semoga Allah menguduskan saudari kita ini dan doa-doa kita boleh mengiringi perjalanannya menuju Bapa di surga. Marilah kita bersama-sama mohon berkat untuk tanah dan bunga tabur yang akan digunakan oleh pemakaman orang tua kita. Allah Bapa kami, Engkau memberkati bumi dan tanah serta menguduskannya sebagai tumpuan bagimu. Putra-Mu sendiri, Tuhan kami, Yesus Kristus, pernah berbaring dalam makam selama 3 hari. Maka kami mohon, berkatilah dan sucikanlah tanah ini dengan Roh-Mu. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Agar hamba-Mu yang akan kami taburi dengan tanah ini pada makamnya, Engkau bangkitkan bersama Kristus dan boleh masuk ke dalam kemuliaan yang abadi. Dengan pengantaran Kristus Tuhan. Mari kita bersama-sama berdoa untuk memohon berkat atas bunga yang akan kita taburkan pada makam orang tua kita. Ya Bapa, keindahan dan keharuman bunga melambangkan kemuliaan dan pengharuman nama-Mu. Kami mohon, berkatilah bunga ini yang akan kami taburkan pada makam hamba-Mu, dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Semoga taburan bunga ini dengan keharumannya menghadirkan kemuliaan yang memenuhi bumi dan hamba-Mu, dengan pengantaran Kristus.